va rute vana va kha va vulavula hi n'wina se ni endla yini mina leswi a swi vulavula hi mfundhisi luya ni nga mi vona mi kha mi famba na yena ni n'wi dlaya chekani ka WhatsApp ya n'wina ni mi rhumele meseji hayi mani sweswi mina a ni na nkarhi wa swona sweswi ni le endleleni yo ya atilweni swi nga ta ni tsandzekisa ku nghena ematilweni WhatsApp yona ni ta yi cheka loko ni fika ematilweni ni ta ku hlamula loko ni fika kona va tshiki va vulavula hi mina va tshiki va xuxa hi mina va tshiki va haxa mbewu ya mavunwa hi mina kumbexana yin'wana yi ta mila hi va vekela mihandzu leyi va nga ta sala va yi dya loko a ri mina ndzi le ndleleni yo ya atilweni ndzi kotisa hosi Yesu loko mayuda va n'wi tshama xikungu va n'wi rhwexa hari ya mitwa va n'wi byela na yimara kambe a nga hlamulanga hi lo timiyelela hikuva a swi tiva leswaku hi le ndleleni yo ya atilweni tikitiki wa swidyoho u ta sala na vona ndlela pfuleka moya wanga huna tora ra loyi a ndzi vitanaka ndlela pfuleka mbilu yanga yi nga ha kanakani hi ta riendzo ra mina ndlela pfuleka tindleve tanga ti twa rito ra loyi a ndzi vitanaka ndlela pfuleka matihlo ya mina ya vona kwala vutshamo byanga byi nga kona ndlela pfuleka milenge yi ndzi yisa kwala ndzi vitaniwaka kona ndzi le kusuhi no hindza ka ribye leriya ri nga tshama ri huma mati hi nkarhi wa muxe ingaku ndzi nga nwanyana na mina ndzi susa torha loko ndzi langutisa emahlweni nyana ndzi vona maribye mambirhi lama nga mbindzimuxiwa lama nga tsariwa milawu ya Xikwembu loko muxe a ya kuma Vaisrayele va khindzamele xifaniso xa role ra nsuku loko ndzi langutisa a henhla ndzi vona ntshava ya Nebo leyi muxe a ha ri henhla ka yona loko a kombiwa kanana hi Xikwembu hi mahlweni ka yona ndzi vona nyeleti leyo hatima yi tsariwa marito lama nga te Nebe Oranos Himel Shamayim Trevaz leswi vulaka ku tilo ra tatana Elohim Jehova Makadesh Jehova Shama leswi vulaka ku mutumbuluxi emahlweni ka mina hala tlhelo ndzi vona n'hweti wu ka wu cina xichayina wu hatima honge hi n'hweti wa September a henhla ka wona ku tsariwa marito lama nga te Befakasha Parakalo leswi vulaka ku ha ku amukela
swa misava ya n'wina. A ndzi ta ri vona kwihi tilo loko ndza ha lava ku ti basisa ka leswi mizamana a nga tshama a ni hembela hi swona ka n'wina. A ndzi ta ri vona kwihi tilo loko ndza ha xavelela ku rhandziwa hi Sorisa na Makhanani leswaku va ta tshika ku haxa evhangeli ya mavunwa hi mina. N'wina ni nga mi tshembisa leswaku ndzi ta mi hlamula loko ndzi fika atilweni, mi ta ndzi khomela. Foni ya mina yi wele ematini, yi sele endzeni ka lwandle lero tshuka.